Yamingalan Dwadadayi Sendiendu Tadewaka Dothanam Nadiki Sandi Atta Tinkin Samingalam Devi Dam Deva Devina Taba Papa Wina Tanam Taba Loka Hitataya Mingalam Tam Panamahi Evamedu Dam Ekam Damayam Bhagavadra Vatiyam Viharati Zedavani Anata Pindikata Arami Atako Inyadara Devata Abhikandaya Ratiya Abhikanda Vana Kivala Kapam Zetavanam Oba Tetawa Yena Bhagavati Nupa Tengami Upa Tengami Tawa Bhagavandam Abhiva Tetawa Eka Mandam Atadi Eka Mandam Tita Ko La Devata Bhagavandam Gataya Isabadi Bahudeva Manukta Mingalani Asendayom Aganka Mana Dutana Byuhi Mingala Motamam Adrivana Sabalanam Pandita Nimsa Devana Buza Sabuza Niyanam Etam Mingala Motamam Badiru Bajita Vato Sabobhi Sagata Bonyata Adda Tama Banidisa Etam Mingala Motamam Mahoke Sensa Pensa Winiyosa Dukhido Lubadida Sayavasa Edam Mingala Motamam Mada Bidu Upatanam Buddha Darata Tengaho Anagula Sakamanta Edam Mingala Motamam Danim Sa Dhamma Sariya Sa Nyataka Nimsa Tengaho Anawazani Kamani Edam Mingala Motamam Arati Virati Baba Mizabana Sa Tanyamo Abhamado Sa Damidu Etam Mingala Motamam Karo Sa Nivato Sa Tantukti Sa Katinyuta Kalina Dhamma Dhavanam Etam Mingala Motamam Khandi Sa Dhavan Sa Tata Tamananan Sa Datanam Kalina Dhamma Tvakisa Etam Mingala Motamam Dabosa Vyama Sariyan Sariya Tisana Datanam Nibbana Tisikriya Sa Etam Mingala Motamam Bhuddha Loka Dhammehi Saitam Yatra Na Kambati Atokam Virasam Khemam Etam Mingala Motamam Eda Ditani Katawana Tabata Mabarazita Tabata Tutingi Sandi Tam Titam Mingala Motamam Mingala Tautam Aro Jataya Vorakadu Mingala Tautam Andraya Vito Danataya Vorakadu